Ярлары икәү. Бере фанилык, икенчесе һуны мәңгелек. Ошо ярлар араһынан заманаға. Кеше гомер бакый әлеге ике ярды тоташтырмакчы булып, агастан, таштан, тимердән, фикердән һәм хыялдан күпер ала. Күперен ташкындар алып китә, дауылдар емерә. Галактиканың төшкән уттар ялмап көл итә. Кеше үзе һәлак була. Яңнан туа һәм төп эшенә керешә, күпер ала. Хәерле кис, хөрмәтле коллегалар, театр үесе дусларыбыз, хәерле кис. Бүген бездә хәтер һәм кадер кисәге. Фанилыктан мәңгелеккә күскән хөрмәтле коллегабыз Заһир Суфиян улы Валитовты искә алабыз. Оның ижадын һәм тормыш юлын барлайбыз. Башкортстандың һәм Рәсәйнең халык артисты. Салават Юлаев исемендәге дәүләт премияһы лауреаты Заһир агай Валитов 1940 елның 1 ноябрендә Күгәрсен районының Валит авылында дөньяга килгән. Быел сәхнә оттаһына 80 яшь тулган булыр ине. Бүген без Заһир агайның хәтер ептәрен үтәбез. Уның Йылдарым исемле автобиография китабынан һезгә өзүктәр тәкъдим итәбез. Мин уның бұл китабын бер тынала укып сыктым. Хәзер шулай башланды юлдарым дигән үзүктән мин һезгә укып ишеттермәкчемен. Мин 1940 елның ноябрь иртәһендә элекке Юмагужа, хәзерге Күгәрсен районына караган 30-40 йортлы Валит авылында дөньяга килгәнмен. Бик нык көтеп алынган бала булганмын. Буның сәбәпләре шунда. Миңа тиклем бер агайым, ике апайым якты дөньяны күрмәй хушлашкандар. Әсәем йөкле көйе юл эчендә авырып күтәреп, үзе имгәнгән, үзе көз хәл белән тире калган. Шуларның һөдептәһе эзһез үтмәгән. Bir artlı iki bala юкка сыга. Мин исән һаудугас атайдың башы күккә тия. Кендек әбие мәгфирә карсыкка яулык менән генә түгел, хатта ул вакытта бик затлы алган ситса күлдәк табып алып кайтып бүләкләй. Ул заманда ундай зур бүләктәр һәркемгә лә тәтемәй. Минең бик теләп көтеп алынган бала булуымның икенче яклыкта сәбәбе бардыр. Минең атайым әсәемә өйләнгәнгә тиклем 4 катын алып айырган ир булган. Ни хикмәттәндер бер катынынан да балаһы булмаган. Катынды алганда атайым бераз көткәндә балага үтмәгәс айырып җибәргән. Алган катындары шул исәптән әсәем дә уның катын айырырга яратусы ир икәнлеген ишеткәндәр. Ләкин бере лә уның катыны булган баш тартмагандар. Хәер, ул заманда гаиләлә ата-әсәсен артык авырханалган кызларны тотудан да файда күрмәгәннәрдер. Урыны сыкканда тизрәк кияүгә бирү ягын караганнардыр. Әмма дөресен әйткәндә, бер күрүдән үзенең күркәмлегенә гашык иттергән ир дә булган ул, Суфиян Шылау. Әйе, уны Суфиян Шылау дип йөрткәннәр. Алдаксы булып шылдырып йөргән өчен түгел, бәрәкәсел, йор күзле, асык күңелле, шаян гадәтле булган өчендер. Һин тугас атайыңның башы күккә тейде, агна буе байрам итте. Авылда ул кунак итмәгән бер ират калманы дип уйлар иде әсәем. Шул мәл авылда тагыла бер шатлыклы вакыйга була. Мин туган көндә күрше гаиләләр Гайса менән Маһиның кыз баласы дөньяга килә. Валит авылында бер юлы ике гаилә, Суфиян менән Гыйлмия, Гайса менән Маһи шатлыклы вакыйга кисерәләр. Бер кисте Суфиян менән Гайса безнең тәпәйләребезне югас, кулак гыйдар булышырга һүз уйышып кулактарыбызны тешләтәләр. Әмма дөньялар без дигән сәгенә бармай. Атайым хуш яланында ятып кала. Атайды хуштың тәүге көндәреннән үк сакырып алалар. Ул сакта миңа ни бары 8 ай була. Авылдашы һәм дусы Хөсәйн менән бергә атайым Шаймуратов дивизиясына эләгә.
Шаһиттәрнең һиләве буенча ул немецларның тәрән тылына рейдтарның берәһендә каты яраланып һәлак була. Шул ук елда Уласәем Хөп Ямал карсыкта кара кагыз алып, яңгыда торып кала. 1943 елның көзендә әсәем атайдан калган бәләкәс кенә өйдә ятып, Нарбутка Уласәемә кайта. Бында әсәйде бер янга урман эшенә ибәрәләр. Уласәем менән икебез генә торып калдык. Хәтеремдә хук өйбез, тәдрәләребез бузланып тунган. Каршылагы зур мейестә сей ерек утырый ала. Яна мейестең йылыгы юк. Üşüp калтырап ятам. Уласәем өстемә тулып япкан. Тулып исенә башымды тыккан, тунсуктыра сыгарган тагыла кыен. Бер туктавын булып үткәрәм. Уласәем авызга хары дару хина каптыра. Файдаһы юк багай уның да. Булып тагыла үткәрәм, башым сатлап авырта. Уласәй, үләм. Уласәем яшьле күзләрен өртә. Кулын маңлаема куя. Үзе нимәлер һөйләнәләр, шунан кайдалыр сыгып югала. Ашыгып килеп инә, тиз генә үз башыма кидереп, урамга алып сыга. Тулыпка урап мине санага ала. Кар шыгырлаган тавышка йоклап киткәнмен. Күп вакыт үткәндер, күзләремне асан, таныш булмаган телдә һөйләшәләр. Каршымда һикәлтәле, көлдүксәле, мейестәге янып яткан утындың кузларынан бүлмәгә йылы бөркелә. Бер ситтә мейештә ниндидер кеше үрәте. Ул ниңәдер гел мине күзәтә. Кемдер? Он проснулся, дине. Ак сәсле бер хатын минең янга килеп, сынаяк хавыттан агас калак менән нидер хозып алдыла, миңа хозды. На ти, сынап, мин башымды ситкә борам. Хатын хавыт менән калакты кемгәлек тоттырды. Ул кешенең Уласәем икәнлеген күргәч, тынысландым. Шыйыкса, тәүге йотымдан тамакты йомшартып, тын юлдарын еңләйтеп ибәрде. Йылы иде рәхәтләнеп идерәп, тагыла йоклап киткәнмен. Шулай итеп Уласәем юлһыз ниһез, калын карды ярып, бәләкәй санала йөрәп, ошо урыктарга алып килеп, мине үлем тырнагыннан тартып ала. Вакыт үтә торды. Вакыт менән бергә йылдар да бер-бер артлы агылдылар. Миңа 5-6 яшьтәр тирәһе булгандыр, Нарбуттан Валидкә кунакка килгәндә, теге колагы тешләгән кызкайды күреп калдым. Кемдер? Ана, Заһир, һинең кәләшең дигәч, мин гаҗәпләнеп уга игътибар иттем. Сәстәре тулган, танаваты юеш, охшаман ул кызыкай миңа. Күп елдар үткәч, гомернең өченче һикәлтәһенә аяк баскач, театрыбызның Казан каласындагы гастрольләрнең берендә спектакльдән бер матур гына өлкән яшьләрдәге катын сәхнәгә сыгарып, бер шәлкем кызыл раузалар бүләк итте. Үзе үрелеп миңа нидер һөйләйде. Башымны түбәнәеп, насар ишеткән колагымны уның иреннәренә килтердем. Колагымды тешләгән кызыкайдан, тинелә сәхнәнән төшеп безне дәррәү алкышлаган тамаша сарайына инеп югалды. Мин бер ни дә аңламам. Сәскәләрне өфөгә алып кайтып, хатыным Сәриягә тоттырдым. Ул сәскәләрне вазыга куйды. Бер нисә көндән сәскәләр хулынылар. Ә уларны бүләк иткән хатынның күзләре һаман да онытылмаган. Колагында тешләгән кыздан. Белмәйм, бәлки яңлыш ишеткәнмендер, дөньяда төрле хәлләр була. Кызык. Тормыш миңа авырлыктарында, шатлыктарында берсе татыта килде. Әмма бuna шундай көтелмәгән хәлләр, хатирәләр булып, мәңгелеккә күңелгә уелып кала. Әсәем. Гөлмия ине әсәемдең исеме. Кешеләр яратып уны Гөлмия апай дип йөрттеләр. Әйе, уны кешеләр хөрмәт иттеләр. Яшьләй генә ирһез калып, тормыштың әсеһен дә сөсеһен дә татып, 67 яшендә яңа ел алдына дөнья куйды ул. Авыр тормышта яшәгәнгәме кыбу канлы,
Катын кызларга хас булмаганса, көсле катын ине ул. Һәм килалы Кытай тыгын бер кулы менән елкәһенә аргыта ине. Һәм бигрәк тә ул хәйләле ине. Әсәйемде кешеләр хөрмәт иттеләр. Бер сак шулай 7нче сыйныфта укыганда микән, Мәрәүште тирмәненә ярма һурдырам дип, арбама ярты токсамаһы таргы тиеп китеп барам. Бер урында Сыргыяр колхозы бисән сабып ята икән. Килмәй дә калдым. Минем атын тар түбәненә капыл сабып китте лә, тегеләрдән беренең тәртәһен эләктерде. Тәртә һынып китте. Бернисә ир әтәсләнеп минем атты туардылар да, бер тәртәне алып, үҙҙәренең һынган тәртәһе урынына куйып та куйдылар. Мин малай кеше аптырап калдым. Тәртәһеҙ ҡайҙа бараһың инде? Яныма мыҡты кәүҙәле өлкән йәштәрҙәге бер ағай килде лә һораны. Һин ҡайҙан? Нарбуттан. Кем малай булаһың? Ғилмия минең әсәйем. Ағай теге әтәстәргә бер генә екерҙе, тәртәне тегеләр килтереп урынына ҡуйҙылар, атымды ла ектеләр. Бар улым, атыңды ныҡ ҡыума, йә тағы ла берәйһенең тәртәһен һындырырһың. Рәхмәт, ағай, тинем мин. Ә инде Ғилмия апайға күп итеп сәләм әйт, Миңнулла ағайҙан тиң. Мин әсәйемдең кешеләр араһында билдәле шәхес булыуына эстән генә ғорурланып, дилбегәнне тартҡылап, ары елдерҙем. Матур яҙ айының бер көнө ине. Ағастар япраҡ ярып сәскәгә күмелгән мәл. Өйгә ҡайтып инһәм, урындыҡта әсәйем, өләсәйем һәм тағы ла бер ят ҡатын ултыралар. Миңә лә ултырырға тип ишара яһанылар. Ишек төбөндә торған һандыҡ өҫтөнә ултырҙым. Ҡатын бер туҡтауһыҙ һөйләй. Һеҙ бынан күсеп китәһегеҙ. Йәшәгән урынығыҙ оло юлдан өҫтәнлерәк булыр. Был улың бәхетле егет. Ауыр эштә эшләмәйәсәк, аҡыл эшендә эшләйәсәк һәм билдәле кеше буласаҡ. Донъя шулай үҙ яйы менән бара торҙо, ә теге күрәҙәсе ҡатынды беҙ оноттоҡ. Ә бер көндө һуңғы имтиханды биреп ятаҡҡа ҡайтһам, әсәйем тора. Нимә булды, әсәй? Ниңә килдең дип һорайым. Улым, күсенәбеҙ. Һин кәрәкһең ти, машина көтөп тора. Ҡайҙа тим? Аптыра, Вәлиткә инде. Шулай итеп 1957 йылдың июнь айында тыуған ауылым Вәлиткә күсендек. Башта машина менән өй йыһаздарын күсердек, ә инде бер көн килеп, һыйырҙы ла етәкләп алып киттем. Шуныһы минең хәтерҙә уйылып ҡалған. Мин һыйырҙы етәкләп барам, бөтә халыҡ ҡапҡа төбөнә сығып беҙҙе оҙата һәм һәр кемдең күҙендә йәш. Минең дә күҙемә йәш тығылды. Йомшаҡлығымды күрһәтмәҫ өсөн башымды аҫҡа иҙем, һыйырҙың муйынына тоҙаҡлаған бауҙы тарттым. Ул да минең хәлемде аңлағандай бер мөңрәп хушлашты ла ыңғай атланы. 2-нче йылдың йәйендә тағы ла Нарбутҡа ҡайтып мал һарайын һүтеп алып киттем. Һарай бураһын тейәгәс, кабинаға ултырманым, өҫкә йөк өҫтөнә мендем. Инде машина һырт башына еткәс туҡтап ҡалды. Шофер радиаторына өҫтәп һыу ҡоя, ә мин һуңғы тапҡыр бала сағым, үҫмер йылдарын үткән төйәгемә күҙ һалдым. Йәм-йәшел йәшеллеккә сумған урманлы тауҙар, күл буйҙары, туғайлыҡтар, арыраҡ Ағиҙел бөгөлөп аға, тағы ла тауҙар. Уртала күл буйлап, иҫке-моҫҡо ғына һалам түбәле ҡоролма өйҙәр. Шул тиклем матурлыҡ һәм ярлылыҡ. Хуш, бала сағым, хуш, Нарбут. Һөйләшәйек йәнәһе йылдарҙа юҡ арала. Йылдарҙа юҡ арала, йылдарҙа һөй арҡандан, һыйпа башымдан тәүбәһенә ҡайта икән.
Күбәһе сайкалып киткән улдарда яхшы улмынмы мин? Яхшы улмынмы мин? Явап шулай мин тырыштым. Килеп сыккандырмы юкмы бигәйбә ситән аша ыргып. Сиктән сыгып самалардан ашкан сакта Карашымды тыйып курыктым һәр хәлдә. Урлашманым хәйер булды, алыгыланым. Башкаларга тиеш каргышты, алдашманым тиһәм. Алдашманым тиһәм бер-ике кат ядмышымды алдап маташтым, булды инде булды. Гынах менән савап араһында футбол тубы кеүек йөрөнөм кеше ярын. Йырламаным моңһыуырак. Булһа үз көйөмдө генә көйләнем. Бөткән күңел юрмәлгән ян менән кайттым бына һинең каршыңа. Рәниһәм дә әсәй әрләһәм дә һөй аркамдан, һөй башымдан. Аслык. Ул төшенсәне үз башынан үткәрмәгән кеше генә белмәйдер. Ә миңа уның еле бигрәк нык кагылды. Исемә төшкә бүген дә гәнде ишетә. Әле лә хәтеремдә алтын кыш ине. Өй һуык, алама өйдең исе лә алама. Ишектән һуык бәреп, ул булганып каткан. Кыш башында күршеләр һыерыбызды сәнсеп үтергәннәр ине. Шул һыер тиреһе менән ишекте күпләп куйган булган. Ашарга булмагас, өлесәем шул тирене кыркып алып, мейестә кыздыра. Тик көйүп каткан тирене ашап буламыни? Етмәһә, бадагы картуф та туңган. Картуф баксагында тупрак астында калган картуфты ял көне алып ашап була ул. Ә бадагы картуф туңга, әсеп агуга әйләнә. Шул картуфты ашап сирләп киттем. Ул елда өлесәем мине Урыс авылына алып барып кеше итте. Әсәй өйдә юк. Уны я бергәнгә урман эшенә, я стәрлегә ебәрәләр. Өйдә өлесәем менән икәү калабыз. Бешеренергә ондың әфәре лә юк. Өлесәем я масай, я алабута ондыгын төйеп табикмәк пешерә. Ул коп-коры, ашарлык булмай. Нишләйем бит, ашайым инде. Йылдың йылы кыш сыгылгары олы бәлә була торгайны. Өлесәем арттагы күлдән ере кыркып, елкәһендә күтәреп ташлый, син утын гүлләп янмай. Күз хәл менән ялны көтеп алабыз. Ер кардан асылыр-асылмас, картуф баксаларынан серик картуф эзләй башлайбыз. Хәтердә өлесәем кабала серик картуф кыздыра. Мин сынамайым, илап утырам.
Дөньяда сирек картуфтан да кадерлерек, тәмлерек ашамлык булмагандыр ул сакта. Ниһаять, оҙаҡ көттөрөп яуап килә. Ташҡын һыу үҙәненә ҡайткас, беҙ малайҙар шүре ебенә тимер сыбыҡтан ҡармаҡтар яһап, Иҙелдә сабаҡ тота башлайбыҙ. Яр сибене тулып ята. Әйҙә, рәхәтләнеп тот ул балыҡты. Унан һуң төрлө үлән ҡалта башлай. Ат ҡолағы ҡуҙғала, ҡаҡы. Өләсәйем ат ҡолағына сабаҡ балығын ҡушып төйәлә, шуның ҡоймағын бешерә. Тамаҡ ҡойоп ҡала. Яҙ етеп, сәсеүлектәге ужым башын ҡалҡыта башлағас, утауға сығалар ине. Баҫыу буйлап бер рәткә тегелеп, ҡый үләндәрен йылҡабыҙ. Шул хеҙмәт өсөн колхоз 100 грамм һоло уны бирә торғайны. Шул онды ҡаҙан төбөнә һалып, өләсәйем боламыҡ пешерә. Быныһы инде королдәр ашы. 1947 йылды беренсе тапҡыр бойҙай икмәге ашаным. Беҙҙе урыҫ урманына ҡарағай ултыртырға сығарҙылар. Ултырттыҡ. Аҙаҡ һәр беребеҙгә берәр ҡыйын икмәк өләшәләр. Аҡ ҡына тотоп, икмәкте өйгә алып ҡайттым. Әсәйем менән өләсәйем икмәкте ашаулыҡҡа һалып, оҙаҡ ҡына өндәшмәй ултырҙылар. Өләсәйемдең күҙе йәш менән тулы ине. Күп нәмәләрне хәтерләмәйем. Ә бына икмәк еҫе, икмәк тәме онотолмай. Үҙемә ҡағылышлы бер ваҡиғаны ғүмер буйы онотмайым. Йылдар ауыр ваҡыт. Әсәйем менән бергә ат ҡараусы булып эшләгән Әминә апайҙы бер ус картуф өсөн 5 йылға яптылар. Арыш бешеп килгәндәр ине. Төп бахыр дигән ерҙә бесән сабып ҡайтырға сыҡты. Мин арыш араһына инеп, бер ус арыш башаға алдым. Көтмәгәндә тура айғырға атланып, берәү беҙгә табан йән фарманға саба. Әсәйем: «Улым, председатель Нурғали килә, ташла башағыңды», ти. Башаҡты күл ситендәге ҡамыш араһына тиҙ генә быраҡтырҙым. Ҡалғаны төштәге кеүек булды. Нурғали: «Һеҙ арыш урлай инегеҙ, ҡайҙа арыш?» тип аҡыра. Һыбай килеш яныма килеп, мине елкәмдән тотоп яр артына елгәрҙе. Тәкмәсләп күл ситенә килеп төштөм. Ҡамсыһы менән әсәйҙе уңлы-һуллы яра башланы. Әсәйҙең ҡулынан салғыһы төшөп китте. Шул арала әсәйем Нурғалиҙе ҡамсыһынан эләктереп, атынан һөйрәп алды ла, шул ыңғайҙан яр артына елгәрҙе. Таҙа кәүҙәле Нурғали 5-6 тапҡыр тәкмәсләп һыу ситендәге батҡаҡҡа уҡ барып төштө. Артабан ни булыр тип аптырап торам. Әсәй салғыһын ҡулына алған, туры айғыр да яр артына хужаһына төбәлгән. Нурғали ауыҙлыҡлы малдың ауыҙын ҡайырып, йән көсөнә тартты ла, былай да тыңлаусан малды ҡамсыһы менән яра-яра ауылға ҡарай сапты. Был хәл тауыш-тынһыҙ ғына үтеп китте. Нурғали дә әсәйгә тик томалға бәйләнеүен туҡтатты. Ул йәйҙе бесәнде күп итеп әҙерләнек. 50-нсе йылдар башына донъя берәҙ яҡтыра төштө. Тамаҡ туя башланы. Колхоз хеҙмәт хаҡына арыш, тары, һоло, борсаҡ бирә ине. Күп түгел әлбиттә. Ә шулай да бер аҙ күҙҙәр асылып ҡалды. Өләсәйем йүнсел кеше ине. Венгер махоркаһы үҫтереп, шуны баҙарҙа һата, йә булмаһа, һағыҙ ҡайнатып һата. Шулай тырыша торғас, баҙарҙан һыйыр һатып алдыҡ. Һарыҡ кәзә лә булды. Мин дә тиҫтерҙәрем менән бергә балалыҡтан сығып, үҫмерҙәр рәтенә инеп, донъя матурлығын тоя башланым. Өләсәйем менән әсәйем мине мәктәпкә ныҡлап әҙерләнеләр. Өр-яңы киндер күлдәк, төплө киндер ыштан һәм уҡыу әсбаптары өсөн әҙерләнгән киндер тоҡсай. Хәким апай Мәләүез баҙарынан алып ҡайтҡан түбәтәйҙе әсәйем тарафынан ала-була итеп алынған башыма кейеп ҡуйғас, тәҙрә төбөндәге иҫке көҙгөгә ҡараным. Көҙгөлә
қарпыш құлақлы малай тұра. Жетмәһә, ул құлақтар ике түрлі. Бірі бигерәк бұ, икенсі бәләкәс кенә. Тана вақтыла бигүк құры түгел. Мәктәп бізден түбәнген арбуттан бір сақырым тирәлі. Үрген арбуттан. Татар башлангыч мәктәбе. Ескі мәсітті үске бүлгендер де, бірінде оқытусы Хилал абайға ілімінен ешейін, қалған екеһі оқу кластары. Бірді бірінші сыныфтарды өсінсілермен отырттылар, екінші сыныфтағылар түпкі бүлмелі 4-ші сынып білен бірге оқидар екен. Оларды Хилал абай құта, бізді Сажида апайға бергендер. Сажида апай мені етеклеп күні келтіріп, Нәзира әргені отыртып қойды. Нәзира көрші Хилал қарттың бірден бір қылы біз онымен бірге ойнамыздық дегенде олар. Ойнанып деген әлбетте қата болыр көбірек оғыша тұрғайнақ. Балаларды орынлаштырып өткез, Сажида апай классқа көйді көртіп сықтыла, хаңар көдің меңе төбені. Сен ішлеп төбетейінді салмайсыңдай. Мен үндешмейім, іштемішке қалышам. Сен айтам, сал төбетейінні, башың тас түгілдір беттей. Немешлейім, төбетейді қаларға тұра келді. Алла-ғыла башты көріп, барығыла шарқылдап келе башландар. Бигеректе өсінсі сыныфтықларына күлділер. Яны әлі олар дұрдар, олар көпті білелер. Хатта кемдір бір әшінде таз баш деп асқындарды. Мәктептегі тәугі дәрісім таз қошаматынан башланды. Тек бұна оқыту сапай менінгіне нешлептір ұтақ тілді алып бұманы. Білмейм, етмәе құлақаймын, ядалмай ұдаланам, Сажидапа, бұл қол менен ручка тұтмайлар, артында ғана сүртелер дей. Бір күнді өйді дәріс әдірлейм, өттер ғалемет жоқ, дәфтердерімді 2 орындыққа алғанмында тұғықланып ядып отырам. Бір мәл балта тұтып әсейін келгенде. Тот ручкамды шол қолына, жоққа әдір қол қолымды салы вырғытамды. Мен қалтырана ручкамды оң қолым алдым. Бана шол күнден башлап, оң қол менен ядам. Көп іштер әлбетте, олақай қол менен ішләне, яду іші, фәқәт оң қол менен. Ол елдарды қәтірлеген хайын аптырап бәрі. Несі етіп елда сыныфтан сыныфқа көрсе бардым екен. Көрәхім, қайғы біредерге қарағанда яқшырақ оқығанмындар. Шылай менің мәктептегі іштерім еңілгені барманы. Өсінсі кластағы бір оқиғанан соң мен мәктепті ташларға болдым. Қышын баймап тұтмағын деп, темір сығыт менен табанына ямаулық тігіп қойдым. Ол жылы қыш нық қауық болды. Класста дәріс бара, бір өз күйіндерін сесмеген біз. Балайлар бүріктерін кейіп, қыздар шәл яғын отыралар. Сажидапа тақтаға шында немелер яда, әмен бұлларып қатқан баймаларымды тыпырлатам. Сүнке аяқ сен сөміші. Ол байман шығыр-шығыр келе. Сажидапаның бір қылық яғыла тұрғайны. Оның теші ғамаша қатта тақтаға ақбұр менен янған сақтала. Мен бұны білем, әм тағыла. Хиден бұл шығырлау Сажидапаның тешін әтеге. Кім шығырлата? Юл кіріп келіп бартыны қарай. Мен тағыла. Бұл іштің неде екенін біліп қалдыла, ажарланып келіп мені елкенден тұтып алды. Шунан бар тақтан түріп сығарды да, тақты әргәһіне бақтырып қойды. Көтер деп қабырғайы біткен ақ баймаға менен менің аяғыма тиді. Мен бір аяғымды көтердім. Шунан ол башымдағы бөректі сестілі байманың баш ұсына кедіріп қойды. Классташтарым шырқ-шырқ күлелер. Мен оларға хыр бермейсей ауыз дейілған болам. Әлі қарағыз, мына көреген. Мен өлімісім гені ұшылайды бір аяғымда ғана тұралам. Әм қапыл көдім Нәзиреге түшті. Ол ұстарымның бетін қаплағанда илап ұлтыра. Менің тәнім әтілі ғауқлы болып кетті. Ғажап біті тәнім үшей,
Құлақтарым, биттерім яна. Күлелер, мені мысқыллап күлелер. Шул сақ бүрікті құлым алдым да, ишікке талан атланым. Ишікке барып біткес, артым ойланып қарайым. Бірінің де елінде елмай өтері жоқ. Сажыды бұл ақбұрын тұтқанда аптырап қалған. Шул сақ мен ишікті жән бүске теве бастым да тышқа атланым. Мәктепке қабат бармаққа болдым. Бір алдына тирәһе өйді рәхәтленіп ял еттім. Мал-туар қарайым, ұянға ағынарға үйрейім. Бұлай маңайдар келіп менің хәлді біліп тұралар. Мәктеп яңылықтарын еткірелер. Бір күнді класташым Хәбир иніп бізге ялға етіп сықты. Сажида ба, декрет ялына кеткен. Һәм бірді Хилал абай өз оқыта башлаған. Һәм Хәбир артынан әйтеп сығарған. Захир оқырға йөрөһөн деген. Һәм мин яңынан мәктепкә йөри башланым. Захир Валитовтың Халәл ефетіне ядған хаттарынан өдіктер. Итенме Сәрия Хылуым, сәлем Сибайдан. Ағынышлы сәлемдер ебәріп, тұрмышында зур бәхет тілеп қалусы хенің тұрмыш юлдашын Захир деп біледі. Ғафу итінді Хылуым, тәуге хатымды бик қабалан ядған едім. Икенсінен, айнық башынан түгел. Сөнки ул күні бір иптәштің тойына барған едім. Біздің театрда бұйыл уражайны ел теп йөрітәләр. Отпускынан 5 егет бір қыз үйленішіп келген екен. Менің үйленгенді хәзір бөтә Сибай белә икән. Мин үйленмәтілік тиз хайыр қыздар тәдірге шалқып алыналар иде. Хәзір унан да құтылдық. Аллаға шүкір. Үҙеңде бик һағынам. Ҡасан күрешер инде. Ни эшләтергә үҙем белер инем. Беләһеңме ни эшләтер инем? Эсеңді қатырғансы күлдірір инем, аудан һуң иркәләр инем. Бына шулай Сәрия эштә. Бойыҡма, көт. Бергә булған сағыбыҙҙы һәм бергә буласағыбыҙҙы күҙ алдына килтер. Һинең тормошоң хыялдағы кеүек буласаҡ. Хуш, һағынышлы сәләмдәр менән Хәләл ефетең Заһиршах алейһиссәләм. 18 сентябрь 1966 йыл.
Бұл хатты үфіләшлеген сақтай алған. Сәлам сақмағыштан. Хаумы Сәрия һәм қаным Айгүл. Хағынышлы сәламдар ебәріп, исәнліктер тілеп қалусы атайығыз Захирияда бұл хатты. Сәлам қайнәмә, балдыларға һәм қайнышләргә. Сәрия, ғафу итинде Өфіге келгәсті хат яда алманым. Сәрия, мен 3 октябрьда Өфіге қайтам. Үсінде келіп ет, теге шәлдәріңді ал. Кудашев ұрайыным, мүмкін бұлға Айгүлді алып кел. Алып келмәһәң, онда ауылда хәҙер эш күптер. В общем, бір әйнәмә уйларбыз да, бір решениеға килербез. Быйыл да айырым яшап булмаҫ. Үҙем һәйбәт кенә йөрөп ятам, көндәр яҡшы. Айгөлдө нишләптер төшөмдә күрҙем. Ярай, хуш. 19 сентябрь 1971 йыл. Һаумы? Һаумы? Сәрия һаумы? Һағынышлы сәлемдәр ебәреп, иҫәнлектәр теләп, ҡалыусы Заһир абзый итеп белерһең. Эшкә килеү менән квартира мәсьәләһен һораштым. Результаты яҡшы булырға тейеш. Әгәр дә миңә условие бирмәһәләр, миңә башҡа любой театр условие бирәсәктәр. Уны үҙҙәренә бик яҡшы аңлайҙар булһа кәрәк. Бәлки, 20-ндә үҙебеҙҙең районға килеп сығырбыҙ. Көт. Бер аҙ минең эргәлә йөрөрһөң. Мин һине бер генә минутта башымдан сығарғанам юҡ. Мин үҙемде мөхәббәтемдә таптым. Шуға мин үҙемде бәхетле, бик бәхетле тоям. Һәм һине лә бәхетһеҙ итмә. Ярай, осрашҡанға тиклем. Көт, шатлан, ышан. Сәләм менән Ирен Заһир. Һаумы, Сәрия һылыуым. Һағынышлы сәлемдәр ебәреп, иҫәнлектәр теләп ҡалыусы Заһир абзыйым. Тип белерһең был хатты. Эшкә килеү менән квартира ҡабилегет. Һағынышлы сәлемдәр ебәреп, сикһеҙ шатлыҡтар теләп ҡалыусы дуҫың, йәғни ирең Заһир тип белерһең. Минең хәлдәр әүелгесә иҫән һау, командировкала йөрөйөм. Бөгөк юлыҡ дигән ауылда уйнайбыҙ. Баймаҡ районының төпкөл бер ауылы. Бүтән бер яңылыҡ та юҡ. Һинән хат килмәй, шуныһы ҡыйын. Мин һиңә хатты до востребования Юлдыбайға яҙырға ҡушҡайным. Юлдыбайҙа булдым, әммә хатың булманы. Мин ҡайтыуға Сибайға хат яҙып ҡуй. Ишеттеңме? Ауылға берәр тиҙҙән ҡайтырмын, Сәрия һылыуым. Әле яңы спектакль өҫтөндә эшләйбеҙ. Бөтә спектаклде туҡтатып, мине бер үҙемде ебәрмәҫтәр. Һин сабыр бул. Көт, Сәрия һылыуым. Бер аҙ ғына ҡалды. Үҙеңде үбеп, Заһир. 13 октябрь 1966 йыл. Хаттарҙың күбеһен Заһир ағай Сибай башҡорт театрында эшләгән ваҡытында яҙа. Һәм уның иң яратҡан йырҙары башҡорт халыҡ йыры Сибай булған.
Yılmazcılık örneklerini tamamlagandan Zahir Öfü Sənғət училищесіне оқырға ine. Onda 1960-1964 yıllarda aktör bölігінде оқиды. 1964-1970 yıllarda Arıflan Mübarəkov ismindəki Sibay Башқұрт драма театрында эшләй. 1970 yılda Zahir Валитов Башқұрт Дәүләт Академия драма театрына эшкә сакырыла. Академ театры. 1970 yıl 1 ноябрь менің Академ театрында эшләй башлаған күнім. Ул күнді миңа 30 яш толды. Миңа ыңғай тура келді. Театрда директор болып, Салауат театрының художество етәксігі Уәзиф Қашақұлы Сейфуллиндың яңы ғына эшләй башлаған сағы. Әлігірек ол мені Салауатқа эшкә сақырғайна. Шуға күрә оның менен қарата мөнәсәбәте һәйбәт ине. Тик театрда ул сақтағы баш режиссері Вәли Ғирфанұлы Ғалимовтың фатиқаһын алу мұтлақ. Менің академға келуіме ул нисеп қарар? Ол да менің менен матур һөйләште, тырышып эшләргә кәңәш итте. Вәзиф Кашақұлы 95 сум эш хақы билдәләп, менің ғаризама қол қойды. Менің кәйеф күтәрелде. Ул сақта яңы келушілерді 75 сум эш хақы менен алдылар. Ә миңа 95 сум. Эшкә урынлаштым, абына яшәү мәсьәләһе хәл ителмәй калды. Ярай әле дуслар, якын дустым Әнвәр Нурмөхәмәтовка барып һыйындым. Қатыным Сәрия бала менән авылга әсәһе янына кайтып торды. Әнвәрдің қатыны Венерныңда декрет яла алып, илешкә, әсәһе янына киткән мәле тура килде. Тагыла бер артист Әхәт Хөсәйнов менән бергә Әнвәрдің бер бүлмәле коммуналь фатирында яшәйбез. Байрам мәлдәрендә қатындарыбыз килеп, хәл-әхвәлдәребезне белешеп торалар. Бәләкәй генә бүлмәлә 6 кеше йоклайбыз. Күңелле вакыттар иде улар. Ләкин һәр нәмәнең дә алагы була. Bir gün кисен эштән кайтып инеүем булды, күрәм, Венера кайткан, ир менән катын арасында конфликт бара. Ондай вакытта өченче кеше артык. Сисенеп тә тормайынса сыгып киттем. Театрда конырмы дип уйлагайным, онда индермәннәр. Вахтер булып Рәхмәтуллин дигән кеше эшләйне. Ялварып та, инәлеп тә, хугынып та караным, юк, индермәне. Декабрь һавыгы ине, транспорт юк.
Жаяулап темір жол вокзалына кеттім. Түнді шунда өткердім. Икенсе күніне директорға индім де һәм яшәргә урын мәсьәләһе хәл ителгәнгә тиклем театрда кулып йөрергә рөхсәт иттеләр. Эшләй башлауыма 1 ел тирәһе булгас, хәтеремдә, яйгы гастрольләрдән кайткас, дәүләт циркы ятагынан 1 бүлмә бирделәр. Миңа генә түгел, Әхәт Хөсәйнов менән икебезгә ине ул бүлмә. Тик ул бүлмәлә икәү генә яшәмәнек бит инде. Безнең хатындар һәм балалар күсеп килде. Шулай итеп, 1 бүлмәлә 6 кеше яшәй башладык. 2 гаиләгә 1 өстәл, 4 утыргыз, 1 кием шкафы. Башта 1 гаилә утырып сәйсәбез, улар торып киткәс, икенче гаилә өстәл артына утыра. Ул бүлмәлә 1 ел самаһы торгас, мин гаиләм белән икенче фатирга күчтем. Киров урамында 2 бүлмәле фатир безнең артабанғы яшәгән урыныбыз. Фатир алуын алдык, фатирнан бергә дөнья мәшәкатьләре артты, балалар үсә, улар үсә барган һайын тиешле яшәү шартлары булдырырга кирәк. Фатир алгас, мебель мәсьәләһендә хәл итәһе бар. Дефицит елдар. Хатта һавыт кыстыла үҙәк универмагка, сиратка язылып, 1-2 ел көткәс кенә алдык. Бер көндө күрше йортта матур гына стенка күреп калдым. Львовтан кайтаргандар икән. Мин дә йорт җиһазы эзләп китергә булдым һәм октябрь айдарында Ту-134 менән Львовка устым. Ләкин минең монда килүемнең файдаһы булмады. Кесәмдә 1200 сум тирәһе аксам бар. Стенка алһам, башкаһына аксам калмаясак. Етмәһә, мебель җибәрү өчен контейнер юк. Күп уйлап тормайынса, Вильнюска осырга булдым. Вильнюс. Ул калала бик матур, окшана. Вильнюста театрларга, бик кызыклы музейларга, рәссамнарның күргәзмәләренә бардым. Мебель дип килдем бит инде. Җиһазды кала уртасындагы зур магазинда саталар икән. Мин җиһаз алдым, әмма бында ла Өфөгә кайтару өчен контейнер бирмәделәр. Каты мебельләрне агаз брустарыннан куршау яһап бәйләнеп дә посылка итеп җибәрдем. Йомшак мебельләрдә 1 диван, 2 кресло, тимер юл станциясының багаж бүлегендә агастан зур яшьлектәр яһап багаж белән җибәрдем. Шулай итеп 5-6 көн яфалангандан соң Аллаһы җиһазларны алып, Өфөгә оратып, җиңел хулап куйдым. Кисен Вильнюс ресторанына инеп, 10 тапкыр ултырып, варьете караным да иртәгәһенә Өфөгә устым. Кетәмдә тагы 50 сум аксам калды. Шулай итеп, җиһаз алу хылтавы белән Украинаны, Прибалтиканы күреп кайттым. Менә шундай яфаланулар белән халык мебельләрне ситтән кайтара иде ул заманда. Ә хәзерге заманда нимә теләһәң шул бар магазиннарда, аксаң гына булһын. Мин бөтәһенән дә уңдым. Сәхнәләр дусларымдан уңдым, кешеләрдән уңдым. Абына минән уңдылар микән? Уныһын әйтә алмайым дигән бер әңгәмәлә Заһир Суфиян улы. Әлбиттә уңдылар, Заһир агай, әлбиттә.
Бәләкәй сакларда, безнең яктарда тиле, алйот, иҙәр һүҙҙәрен йыш ишетергә тура килә ине. Яңылышлык менән генә, йә булмаһа уйлап еткермәй берәй хилафыраҡ эш эшләһә, һин нимә эшләнең, иҫәр, тиҙәр. Йә булмаһа ирҙәргә тиле Ваһап, ҡатын-ҡыҙҙарға тиле Миңлекамал тиҙәр. Тиле Миңлекамал. Ул ҡатын бәләкәс буйлы, аҡ йөҙлө, етеҙ хәрәкәтле зат ине. Тиле Миңлекамал тиҙәр. Хәтеремдә йыш ҡына уны урамда, йә булмаһа магазинда осратырға тура килә ине. Һәр саҡ ҡайҙалыр ашыға, йәнәһе эше муйындан ваҡыты юҡ. Иҫке ямаулы шәлен ябынып, ҡатып бөткән фуфайкаһын кейеп, аяғына тишек галошын эләктерһә, торғаны бер бисураға оҡшап ҡала. Берәйһенә барып инә лә, «Ҡайҙа әле ағай, апай, иҙәнеңде йыуып сығарайым?» тип ярҙамын тәҡдим итә. Тиҙ генә сисенеп ташлап, иҙән йыуырға тотона. Шуныһы шарт, аҙаҡтан ашатып сығараһың. Берәү ҙә юҡ тимәй, булғанынса һыйлай. Диуана ҡатынды йәлләгәндәрҙер инде. Тик шуныһы, ул йыуған иҙәнде яңынан һыпырып йыуып сығырға тура килә. Сөнки иҙәндә урыны менән күләүектәр тороп ҡала. Ул ҡатындың тағы ла бер ғәҙәте бар. Йылда бәпес таба. Шуға күрә уны һәр саҡ йә ҡорһағы кәпәйгән килеш, йә бәпес күтәреп йөрөгән килеш күрәһең. Бәпестәре сәбәбе билдәһеҙ оҙаҡ йәшәмәй, үлә торалар. Үлеп өлгөрмәһә, совет эшмәкәрҙәре ул балаһын урлап, райондың берҙән-бер шифаханаһына урынлаштыралар. Аҙаҡ махсус балалар йортона оҙаталар. Бәпестең юғалыуы ауыл өсөн тотош бер ваҡиғаға әйләнә. Миңлекамал бөтә Йомағжаны ҡыҙырып, ҡотороноп бәпесен эҙләй. Был мәлдә уның ҡотороноуынан шифахананың бер тәҙрәһе лә бөтөн ҡалмай. Был хәлгә милиция ҡушылырға мәжбүр була. КПЗ-ла бер нисә тәүлек ултырғас, Миңлекамал тыныслана, иреккә сығарыла. Күп ваҡытта үтмәй, Миңлекамал тағы ла ҡорһағын кәпәйтеп йөрөй башлай. Бер мәл Миңлекамал колхоз кәнсәһе янында йыш ҡына күренә башлай. Ул заманда Интер колхозында рәйес булып, Әсғәт Әбдүшев дигән кеше эшләй ине. Һомғол кәүҙәле, күҙҙәре янып торған матур кеше ине ул. Уның күркәмлегенә ҡатын-ҡыҙҙар ғына түгел, хатта ирҙәр ҙә һоҡлана ине. Миңлекамал көндә кәнсәгә килә лә, Әбдүшевтың велосипедын йыуып, ялтыратҡансы һөртөп ҡуя икән. Кемдер һорай: «Миңлекамал, нишләп ул велосипедты ғына йыуаһың? Минекен дә йыу!» ти икән. Миңлекамал: «Был велосипед минең һөйөклөм Әсғәтемдеке. Ул мине ныҡ ярата. Бына был уныҡы!» тип кәпәйеп ҡорһағына күрһәтә. «Мин уны яратам, бәпес табып бирәм». Ундай хәбәр үҙегеҙ беләһегеҙ йәшен тиҙлегендә тарала. Был хәл Әсғәткә лә барып китә. Аптырағас, велосипедын ташлап, ат егеп йөрөй башлай. Бер көндө кәнсәнән сыҡҡа Тиле Миңлекамал уның атын бесән менән һыйлай икән. Үҙе һөйләнә икән: «Минең Әсғәтемде ҡарап ҡына йөрөт, түрә бит ул, йәме?» Бәғзе берәүҙәр хахылдашып көләләр, Әсғәтте күреү менән уңайһыҙланып туҡтап ҡалалар. Ләкин һуң инде. Быны күреп, Әсғәт ҡыҙып китә. Арбадағы ҡамсыны алып, Миңлекамалды һыҙырырға тотона. Кешеләр килеп, Әсғәтте саҡ ситкә һөйрәп алалар. Миңлекамалды кемдер арбаһына тейәп, өйөнә алып барып ташлай. Өй тимәһәң, хәтере ҡалыр. Иртүбәк йылғаһы буйында бер ташландыҡ мунса ине ул. Кемдеке булғандыр? Бер мөйөше сереп, бөтөнләй ергә сүгәләгән, һалам башы сереп, кирithкә әүерелгән, бәләкәс кенә ватыр тәҙрәле, емерелеп бөткән ишекле бер ҡоролма. Ҡәҙимге кешеләр унда йән аҫрай алмағандыр. Миңлекамал шунда көн күргән, етмәһә, балалар тапҡан. Әбдүшев менән һөйләшеү ҙә ыңғай һөҙөмтә бирмәй. Миңлекамалдың өйөн ҡарауылларға булалар. Был эш нәтижәһеҙ ҡалмай. Баҡ тиһәң, ауылдың хулиган малайҙары төнөн килеп, «Мин Әсғәт» тип алдап, Миңлекамал янына инәләр икән. Район милицияһы ул егеттәрҙе 15-әр суткаға бикләп, бер аҙ аҡылға ултыртып сығарған. Миңлекамалдың өйөн ремонтлап, буржуа
буржуйка куялар, өт башына, ашарына табалар. Ләкин шатланырга иртәрәк булган икән шул. Көндәр һавынып, тәүге кырпа кар төшүгә, Миңлекамалдың корһагы тагы бүлтәеп килеп сыга. Декабрь баштарында тагы бер ир бала дөньяга килә. Бәләһеннән баш аяк урлап алырга кирәк дип, быныһын да урлайлар. Ул кистә Миңлекамал балаһын өендә калдырып, үзе кайдалыр тамак туйдыргандыр күрәһең. Кайтха, балаһы юк. Бутагалагы иске балтаһын ала сыгып йөгерә. Кемдер, Миңлекамал, балам дәваханала, акушердар бүлегендә, ди. Ул кистелә дәвахананың тәҙрәләре имен калмай. Милиция килгәндә сестралар касып беткән, ә Миңлекамал менән баланан елдәр иткән була. Миңлекамалды эҙләп өйөнә баралар, тапмайҙар. Берәй ерҙә боҫоп яталар, иртән үҙе ҡайтыр әле, дип таралышалар. Миңлекамал иртәгеһе көндө лә күренмәй, бер көн үтә, 2 көн, 3 көн, шулай ваҡыт үтә тора, яйлап, Миңлекамал да онотола бара. Март аҙаҡтарында Йомаужанан 20 саҡрым алыҫлыҡта һунарсы Кәли ҡарт ҡапҡанға эләккән төлкөнө эҙәрлекләп барғанда, ҡалҡыулыҡтағы бер нәмәгә күҙе төшә. Ҡарға ҡаҙалған таяҡ. Таяҡҡа бүрек дурлығындай сепрәк төйөнсәк эленгән. Берәйһе юлын билдәләгәндер, тип уйлап ҡуя һунарсы. Шулай ҙа яҡын барып ҡарарға була. Таяҡты тартып ҡарай, сыҡмай тегеһе. Шунда яланғас ҡулды күреп ҡала. Боҙланып ятҡан ҡар ҡатламын һыпырып ырғыта. Ҡар аҫтында ҡатын-ҡыҙ һыны хасил була. Ул ярым салҡан ятҡан килеш бер түшен асҡан, сепрәккә төрөлгән бала башы ирендәре менән бәләкәс имсәккә төртөлгән. Ҡатындың күҙҙәре ярым асыҡ килеш, йөҙө ап-аҡ. Бәхетле әсә бына йылмайыр ҙа һөйөклө балаһына һүҙ ҡушыр һымаҡ. Һунарсы көн кискә ауышҡас, был 2 Хоҙай бәндәһен ер ҡосағына тапшыра. Эңер төшкәнсе өлгөрҙөм дип, эҙәрләп килгән төлкөһөн инде тамам онотоп, ҡайтыу яғына йүнәлә. Заһир Суфиян улы бер әңгәмәлә шулай ди. Ижад юлым бәхетле булды. Сәхнәлә Шекспир образдарын эҙләмәнем, ә милли драматургияла рәхәтләнеп, йөҙөп йөрөп ижад иттем. Уның аша уңыш ҡаҙандым. Мәктәбем, тормош, уйнаған ролдәрем, замандаштарым образдары. Ә мине үҫтергән классик Мостай Кәрим. Гөнаһтары өсөн үкән. Ә мин ана шул 30 йыл буйына гөнаһ эшләмәүем өсөн үкенәм хәҙер. Бынан 20 йыл әүәл Багдадта бер бай сәүдәгәр мине үҙенең ҡыҙына кейәү итергә теләне. Ә мин дин юлын көн юлына алмаштырманым. Шуға үкенәм хәҙер. Бынан 10 йыл ғына элек Истанбулда бер дәһри тол ҡатын мине үҙенең ҡосағына саҡырҙы. Ә мин барманым. Шуға үкенәм хәҙер. Үкенәм, тағыла Бохарала, Һарайлыла. Үкенәм! Һуңғы йылдарҙағы театрҙағы эшем, ижадым уңышлы бара. Мин сәхнәлә бөгөнгө көндә лә янып, бөтә йөрәгемде биреп, бик теләп ролдәр уйнайым. Ихлас күңелдән эшләйем һәм ижад итеүҙән бер ваҡытта ла туйғаным юҡ. Өлкән йәштә булыуыма ҡарамаҫтан, репертуарҙа барған 5-6 спектаклдә ҡатнашам. Мине тыңлағыҙ, хәҙер. Фатима. Аҡыл эйәһе минең командирым. Опа! Аҡыл эйәһе. Хәмә, профессор.
Buna şulay. Bey, muhabbet aleyha. Aklım. Hoppa. Benim üyümde motor vatandaşın bir havalı. Bey, seninle. İn terenhisli, in güzel yan. Güler. Hoppa. Buna bitolar siberkeyder. Adoka! Straysa! Bystre! Yahatrak! Tidrak! Namayu! Şirin! Vu! Равняйсь! Мирно! Направо! Раз, два, запивай! Раз, два, запивай! Başını sayıkayım, malakayım. Oynarında Allah'ım önüne, önüne yürekim aykayım. Kugarsın kaydar hemminen. Asıl kış kaydarı zarlı kış kaydarı meskel kaydarı bıyıklıları yırak balık karileri Күңелең яқты ине Заһирағай. Бергә үлгү булып яшәнең. Олыларды олы итә белдең. Кәңәшсеһе булдың яшьтәрдең. Кәрәк ердә әйтәлә булдың. Дусларыңа булдың һәр саҡ тоғро. Дусларыңа булдың һәр саҡ тоғро. Ғаиләң һиңә иң мөһиме ине. Шуға күрә һәр саҡ йылы булды усаҡ. Рольдәреңде яратып башҡарҙың һин. Бүлмәйенсә бәләкәй, ҙурына. Үҙ көсөң менән таптың барыһын да. Күтәрелдең бөйөк сәнғәт бүрҙәренә. Фанилыҡ менән мәңгелекте тоташтырып тора замана. Аҡҡан һыуҙар инде кире ҡайтмай. Һағынып һөйләргә ҡала. Тәңкәбикә менән Дәрвиште уйнанығыҙ театр сәхнәһендә. Икегеҙ бер юлы хушлаштығыҙ. 2019-ҙың февралендә. Һинән һуң, һеҙҙән һуң ҡалды аманат. Һеҙҙең ролдәр театр күгендә. Мәңгелеккә күсһәгеҙ ҙә, һаман да һеҙ йәшәйһегеҙ беҙҙең күңелдә. Кеше ғүмере тик бер тамсы ғына, яһан ғүмеренә ҡарағанда. Ошо ғүмерҙәрҙе дауам итә киләсәк буын йылдар барышында. Bir vakit men Sakma taşına tapıldım. Eğilip elimdeki bir yumru taşты қолыма aldım.
Ул яп-ялай. Мин буга гашакланды. Икесләрен дә тотып караным. Улары ла яп-ялай. Ситтәрәк шашылып яткан бер исе ташталып, өеңгә халай дип булганды. Аблары халкан. Димәк, бергә булачакта таштар да. Кояштан алган ялны уйдара бүлешеп, оdak замандар hıvınlayınsa yaşaylarken. Kışlar, Kuk babadan yalahan, yok dahan, kerim yırtan. Артистің ғұмыры юлда өтті. Гастрольдер. Башқұрт Академия драма театрына ішке келгес. Рафаэль Сафиндың Янбике пьесаһы буенча қойылған спектакль менен республиканың көнбайыш райондарына гастрольгә сыктык. Ул спектакльдә халык нык яратып караны. 1971 ел куры килде. Шуга карамактан колхоз председательләре бетте ашатты, исене банкеттар яһап озаталар. Төндә кунакханага кайтып барган юлда дин буена төшеп һыу инәбез. Бигрәк тә Рәхидә апай һыу инергә ярата. Бала саха шикелле аяктары менән сәпелдәшеп, йөдә торгайды. Рәхәтләнеп йөдә торгайды. Казанга алып бардык Янбикәне. Спектакльдә уйнап бетүгә аз гына вакыт калгас, электр уты һүнде. Магнитофонда ут эшләтеп булмай, уйлап ярларга булдым. Рәхәтләнеп, кинәнеп, күкрәк киреп ярланам. Спектакль бетте, шаршау ябылды. Хәйягай Фәхриев безнең янга килә. Йодрыктары көйнәлгән, бите кызарып бүрткән. Әһә, мин әйтәм, спектакльдә коткарган өчен рәхмәтен әйтергә киләләр бу. Әйтте ти. Тагыла бер тапкыр ярлаганыгызды ишетәм, авылыгызда бер генә зубагызны ла калтырмайм ди бу. Кайһы бер вакыт сәхнәлә бана шундай хәлләрдә булдылар. 1972 елда Нәҗип Асанбаевтың «Һыу юлы» лирик комедиясын сәхнәләштердек. Мин Йосыф кияү, Нурия Зөләйха минең кәләш. Спектакль менән Башкортостандың күп төбәкләрендә йөрөнем. Миңә яшь актерга сәхнә эшләү вазифасын да тапшырдылар. Бер яй көне дүртөрле гастрольләре вакытында фаҗигале хәлгә осрадым. Күп Куян авылына спектакль куюга китеп барабыз. Авылга җитәрәк, ике күперне сыгып барган юлда машинаның тәгәрмәсе күпернең ярыгына төште дә китте. Кабинаның ишеге асылып китеп, мин баш менән астка карай устым. Ике атна буе Дүртөйле дәваханасында яттым. Һуңыннан мине катыным Сәриям килеп алды. Газип Тукаевты халыкны яратты. Тик үзенең тормышында фаҗигале, кайгылы көндәре күп булды. Егет егетлеген итә дигән комедия карайбыз. Газип Тукаев һәр вакыттагыса йөдеп йөреп уйнаны, халык уны ихлас алкышланы, рәхәтләнеп көлде. Спектакль беткәч, артистлар да, тамашачылар да таралышты. Тукай агай грим бүлмәһендә, ул һаман да спектакльдә уйнаган костюмында илап утыра. Бактиһәм шул көне уның үсеп киткән улын сәнсеп үлтереп киткәннәр. 1987 елның адагында минең менән дә ундай хәл булды. Азат Абдуллиндың «Һуңгы удаман» дигән спектаклен сыгарганда премьера көне алдыннан Сәйим вафат булды. Мин төп рольдә Сәгъдиевте уйнайм. Премьера спектаклен икенче спектакль менән алыштырып булмай. Кадерле Сәйим, 2 көн минең премьералар уйнаганымды көтеп ятты. Артистның язмышы шулай. Үҙенә ауыр хәлдә лә сәхнәгә тоғры хеҙмәт итә. 1976 ел. Ул елды
гастрольдәргә Рафаэль Сафиндың телекәен алып саттык. Мин юнһеҙҙәрҙән юнһеҙ бер ауыл мужиге Хөсәйенде уйнайым. Үҙем ролемдән шул хәтлем ҡәнәғәтлек алам, рәхәтләнеп уйнайым. Шуныһы ҡыҙыҡ, яҡшы кешеләрҙе уйнауға ҡарағанда, йүнһеҙҙәрҙе уйнауы күпкә ҡыҙығыраҡ минеңсә. Ләкин шуныһы бар, тамашасы һинең ролеңде ҡарағас, һинең үҙеңде лә яратмай башлайҙар. Күп райондарҙың колхоздары, шулай уҡ Салауат районында Салауаттың тыуған ауылындағы колхоз артисттарға почетлы колхозник тигән исемдәр бирҙе. Уға хәҙер күп йылдар үтте. Колхоздар бөтөрөлдө, әммә маҡтаулы исемгә ҡушып биргән танытмаларын матур иҫтәлек итеп һаҡлайым. Беҙ элек Ҡазанға берәр айға барып торғайныҡ. Спектаклде шул тиклем яратып ҡабул итәләр, сәскәләр менән сәхнә тула. Киске спектакльдәрҙән тыш радиоға барып яҙылабыҙ, киноға дубляжға йөрөйбөҙ. Татар артисттары беҙҙе һәр саҡ үҙ итеп ҡаршы алалар. Ҡунаҡ итеп, матур итеп, оҙатып ҡуялар. Ҡазан артисттары Наил Дунаев, Айдар Хафизов, Равил Шәрәфиев, Әсһәр Шакиров, Наил Аюпов, Айдар Халимовтар менән һәр саҡ дуҫ йәшәнек. Күп тапҡырҙар булдыҡ беҙ Мәскәүҙә. Бер барғанымда ғаиләм менән барҙым. Ул йылда сатира театрында сығыш яһаныҡ. Һәр төрлө осрашыуҙар күңелле үтә. Хәтерҙә Минск ҡунаҡханаһында йәшәнек. Ҡатыным көндә итле аш бешерә, тамаҡ һыйлы, ҡыҙым Айһылыу да беҙҙең менән. Бер көндө егеттәр менән Сандунов мунсаһына барғанда үҙебеҙ менән ҡапланған ҡаҙылыҡ алып барҙыҡ. Мәскәүҙәкеләр һыра менән ҡапланған балыҡ киберәләр, ә беҙ ҡаҙылыҡ. Уларҙың берәүһе ҡыҙыҡһынып һораны бит. Бер киҫәген бирҙек, аҙаҡтан ниңә биргәнебеҙгә үкендек. Ҡаҙылығыбыҙҙа бер нәмә лә ҡалманы. Күҙ асып йомған арала бөттө. Перестройка тигән төшөнсәгә тиклем тормош күңеллерәк иде. Ғайбәт түлкермәй торған кәтәләр бар. Мин һеҙҙе шундай байлыҡҡа күмермен. Кеше холҡон тикшереүсе иң уталҡы телле тәнҡитселәрҙәр. Бер һүҙ әйтә алмай ауыҙ асып ҡалырға мәжбүр булырҙар. Бер һүҙ әйтә алмаҫтар Лариса Дмитриевна. Мин һеҙгә уйлап та тормайынса ҡулымды тәҡдим итер инем дә. Ҡартайғанмын. Өйләнгәнмен шул. Өйләнгәнмен, ҡатыным бар. Тәрән ҡосолғанһығыҙ, Ильсәр. Ҡосолғанһығыҙ. Хәҙер яуап биреп китмәйем. Уйлағыҙ. Тәҡдимемде ҡабул итеп булһағыҙ, миңә хәбәр итегеҙ. Шул минуттан алып мин һеҙҙең иң тыңлаусан, иң тоғро хеҙмәтсегеҙ булырмын. Иң мөһиме ғаиләм. Кешегә байлыҡ та, дан шөһрәт тә, юғары дәрәжәләрҙә кәрәк түгел икән. Иң мөһиме ғаиләм. Балалар, ейәндәр. Ғаилә мәсьәләһенә килгәндә һауанан ҡош тотманым.
гаиләлә үскән ябай авыл кызын һайланым. Һәм уңдым. Әлбиттә, Сәриянән тышта миңа карата исәп тотышлар булгандыр. Тик минем үҙемдең дә ярлы гына ауылдан сыҡҡан егет буларак, күңелем ауыл ҡыҙҙарына тартым булды. Ауыл ҡыҙҙары улар минеңсә хәйләһеҙ, эскерһеҙ, ихлас, донъя ялтырауына иҫтәре руштары китеп бармай. Ә бәлки, тап Сәрия менән минең сәсемде Ходай үҙе бәйләгәндер. Кем белә? Әйтергә кәрәк, бөтәһе лә шума гына барманы беҙҙең тормошта. Йыл әйләнәһенә гастролдәрҙә йөрөү, ситтә йәшәү, йәш ҡатын өсөн ирһеҙ йәшәү кеүек бит ул. Башҡорт академия театрында эшләй башлағас, Сәрия бала менән ауылға ла ҡайтып торҙо. Ярты йыл үткәс, Госсерктән Әхәт менән икебеҙгә бер бүлмә бирҙеләр. Унда икебеҙҙең 3 кешенән торған ғаиләләре менән йәшәп киттек. Айырым бүлмәгә күскәс, айғылығыҙ туҙы. Эшем ыңғай китте. Режиссердар эш бирә башланы, уңышлы гына ролдәр сығардым. Аҡса әҙ булды. Бәләкәй эш хаҡы алып эшләнек. Шуға күрә буш ваҡыттарҙа йәйге ял мәлдәрендә халтуркаларға сыға торғайны. Сәриәм машинкалар, пьесалар, ролдәр баҫты. Өҫтәмә рәүештә Госсертта йыйыштырыусы булып эшләнем. Икебеҙ бер төптән егелеп донъя көтөргә тырыштык. Госсертта аҙаҡ килеп Киров урамында, унан һуң инде Ғафури урамындағы йорттан фатир бирҙеләр. Сәриәм миңә ныҡлы терәк булды. Хатта мин халтуркаларҙа йөрөп ауылға сәйгә ярҙам итергә ҡайта алмаған ваҡыттарҙа ла Сәрия ҡайтып, утын бесәнен әҙерләп китә ине. Оҙаҡтан әсәйемде үҙебеҙгә күсереп алдыҡ. Күптәнге теләгем тормошҡа ашты. Беҙҙең янға килгәс, бик аптыраны ул. Ҡала кешеләре бик ярлы йәшәйҙер. Ирек үҫмәй, картуфты ла һатып алалыр, тип уйлағайным. Һеҙ бик яҡшы йәшәйһегеҙ икән, тип һығымта яһап ҡуйҙы. Бер ваҡыт Киевтағы гастролдәрҙән һуң күсәнәскә тип Киевский тортын алып ҡайттым. Әсәйемдең шул тортты ашағаны әле булһа күҙ алдында. Был тиклемдә ашап туйғыһыҙ тәмле ризыҡ, был көндәрҙе лә күрергә яҙған икән тип, балаларса ҙур шатлыҡ менән тортты ашай. Ә күҙҙәренән субырлап йәштәре тама. Хәтеремдә, һуңғы көндәрендә әсәйемде Сәрия ваннаға үҙе күтәреп индереп йыуындыра ине. Әсәйем кәүҙәгә таҙа ғына, ауыр һөйәкле ҡатын булды. Үлер алдынан Сәриәгә рәхмәт, балам, тине. Ә мин Сәриәгә рәхмәт бәпесем тип өндәшәм. Әсәй киткәс, ҡәйнәм беҙгә килеп торҙо. Беҙ Сәрия менән әсәйҙәр алдындағы бурысыбыҙҙы үтәнек. Ул яҡтан күңелебеҙ тыныс. Ауылға ҡайтҡан саҡтарыбыҙҙа Сәриәнең һеңлеһе өлкән балдыҙым Саймаға, Ялса ауылына ҡайтып йөрөнөк. Беҙ төн урталарында ҡайтып инәбеҙ. Шәфҡәт бажа йүгереп сығып ҡапҡа аса, Сайма балдыҙ өҫтәл әҙерләй. Беҙҙең ҡайтыу байрам төҫө ала. Ауылға артистар килгән саҡта уларҙы фатирға төшөрөп, ҡунаҡ итмәй ебәрмәй торғайнылар. Ғүмерҙәре генә ҡыҫҡа булды. Хәҙер ауылға ҡайтҡан саҡта Сайма балдыҙҙың берҙән-бер ҡыҙҙары Дилбәр менән Тәлғәт кейәүҙәргә ҡайтабыҙ. Йә булмаһа, Хөрмәт абзыйымдың кесе ҡыҙы Дания менән Рәмил кейәүҙәргә һуғылабыҙ. Улар ауылда геү килеп донъя көтәләр. Шәхси тормошобоҙға килгәндә, Хоҙай беҙгә 2 ҡыҙ бүләк итте. Өлкән ҡыҙыбыҙ Айгөл. Беҙ уны музыка мәктәбенә биргәйнек, ә ул һүрәт төшөрөү менән мауыҡты һәм махсус мәктәпте тамамланы. Тегеүсе һөнәренә уҡыны, аҙаҡ үҙе уҡытты. Үҙгәртеп ҡороу заманында телевидениела эшләне. Санкт-Петербургта махсус юғары уҡыу йортонда белем алды. Шәхси бәхтен француз егете менән тапты һәм Францияға күсеп китте. Айһылыуыбыҙ театр сәнғәтен һайланы. Өфө дәүләт сәнғәт академияһын бөтөрҙө. Унан һуң Мәскәүгә уҡырға барды. Эстрада режиссер факультетын отличныға тамамланы. Бер ваҡыт ул Айгөл апаһына Францияға ҡунаҡҡа китте.
Мөхәббәтте ул да шунда тапты. Шулай итеп кызларым сит илдә мөхәббәтләрен һәм үз һөнәрләрен таптылар. Айгылыгым университетта психосоциология фәненнән укыта. 75 яшенә миңа бүләк эшләне. Докторлык диссертациясын якланым. Айгөл талантлы фотограф-художник, үзенең бизнесы бар. Яраткан янсәрбез Юлия без бар. Акыллы бала. Худай балаларымды һаулыктан, бәхеттән яздырмагын. Язмыш миңа мәрхәмәтле булды. 75 яшемә җиттем. Яраткан һөнәрем бар. Кызларым көн һайын шылтыратып, матди яктан ярдәм итеп торалар. Аллага шөкер. Гаиләмдән уңдым. Сәриям, минең улыгайган көнемдә терәгем, таянысым, тогры юлдашым. Халыкта бер әйтем бар. Ир кеше өй халырга, ул табырга, агас үстерергә тиеш диләр. Бу яһәттән бурсын дигәне булга кирәк. 2 катлы итеп матур өй халып индек. Әле дә шул өйдә көн күрәбез. Күп итеп агас ултырттык. Улар үсеп киттеләр. Емешләре ашап туйгызып. Кызларым ир егетләргә биргәһез. Мине көлешмә Ходай матур язмыш бүләк итте. Бүген безнең байрамда Заһир агайның бердән-бер фәриштәһе Сәрия ханым безнең арада утыра. Сәрия ханым, Заһир агайды хаклаганың, яклаганың, фәриштә урынына хаклаганың өчен һиңә зур рәхмәт. Үзеңә исәнлек, һаулык, озын гомер теләйбез. Заһир агай минең өчен бик якын ине, үзең беләһең. Без 38 спектакльдә партнердар булып рольдәр башкардык. Рәхмәт һиңә, Сәрия, Заһир агайга игътибарлы булганың өчен. Театрыбызга килеп йөрү. Сәрия, бер-ике һүз әйтергә инде коллективка, кунактарга. Рәхмәт. Мин бик бәхетле гомер иттем Заһир менән. Заһир игътибарлы, һәйбәт ир, һәйбәт атай булды. Язмышыма нык рәхмәтлемен. Театрыма рәхмәтлемен. Ошо кисәне матур итеп үткәргәнегезгә рәхмәтлемен. Заһир миңа бүген бөтенләй икенче яктан асылды. Китаптарын укыган һайын, әле карап утырып, бөтенләй икенче яктан асам. Бергә яшәгән вакытта күрелмәгән әйберләр күренә. Рәхмәт сезгә барыгызга. Зур рәхмәт. Гөлләмәләр коллектив исеменнән театрда. Театрга еш кына килеп йөреп, бергә яшәргә ятым. Рәхмәт һиңә. Бермәл театрда яңы ел байрамдар алдынан мастер һәм ученик дигән исем астында капустниктар күрһәтә башланып. Хәзер кадерле дуслар, һезнең игътибарыгызга мастер ролендә Заһир агай, уның укучысы Хәләл Ефете ул елларда безнең театрыбызда музей мөдире булып эшләүче Сәрия Әсфәндияр кызы Валитова. Әйдәгез, карайык. Рәхәт инде ул. Хәзер торып пенсия алып. Әйттем мин һиңә, тыңламадың, йөрермен әле шунда, ана муллаян йөри бит. Һин ишетмәдеңме? Пенсияны арттырмай микән хөкүмәт? Бер 15 тәңкәгә бәлки арттырырлар. Ул да булган ошол. Ну, юннырак әйткән кеше юкмы ни? Кем әйтһен аны? Көн-төн һин тыңлайһың бит телевизорда. Сикес-мекес карап яткансы яхшылабрак тыңла, нәмә һөйләгәннәре. Ул телевизорда хәзер пенсияны бөтенләй һөйләмәйдәр. Нәмә һөйләйләр һуң? Ана, Пугачева белән Галкинды һөйләйдәр.
Аларга неме булган инде тагын? Бугашы Галкиндан игидә кике малай тапкан. Тәүбе. Шулай инде. Галкин молодец. При чем тут Галкин? При чем тут Галкин? Пугачева молодец. Вот бисәй исмахан. Ул бит ирдәрдән тора. Хатын-кыздан түгел. Һин үз гайбыңды бер вакытта таныманы. Сен кыздарыңды яратаһың да инде булай. Яратам ул, әйбәт ул кыздар. Икәһе әйбәт. Тик шул кыздар янына бер малай да булса, дөньям түңрәк булыр ине. Сәриялла бер көн театрга барып киләбезме? Хагындым, коллективтә күргәм килә. Хәзер инде качаннан бирле күргәнем юк ул театрда. Хәзер анда рус уйныйлар дип төлке. Башкорса hala бар. Кайдан беләһең? Телевизордан күрһәттеләр. Нинди спектакль булай бар икән башкортса? Кәләше. Ысынлаптамы? Кәләштән 30 еллыгын билгеләп үтәләр икән. Кара әле һинең ролеңде Рәвисенә биргән була микән? Хөрмәт Газали улы Үтәшев уйнайды. Кет юкты һөйләмә, аны бит Мәскәүгә министрлык калгандар ти. Шулаймы ди? Ишетмәгәйнем. Анан кайтып ул башкортса уйнап йөрмәс ул? Шулай шул, министрга шымырайын башкортса уйнамас. Тел бетте. Кемдер Франциянан шылтыраталармы? Bonjour, femme fille. Bonjour. Ça va? Merci. Merci. Excuse-moi, pas parler français. Привет. Привет, Фра. Из далекой Нормандии. Кажется, дня не хватит даже сказать самую малую часть, кто был мой папа. Вот. Но все знают прекрасно, что он был очень интеллигентным, очень скромным, очень достойным, мягким, добрым и очень человечным. Вот. И когда я вспоминаю папу, я обычно улыбаюсь, потому что у него было огромное чувство юмора. Мы никогда не забудем нашего папу. Вот. И обращаясь к высшим сферам, я хочу сказать: папа, мы тебя очень любим, очень-очень сильно. И нам так тебя очень не хватает. Не волнуйся про свою Дульсинею, про нашу маму. Мы никогда ее не оставим. Мы всегда с ней на связи, каждый день. Хоть и не можем приехать из-за этой ситуации, которая происходит сейчас в мире. Вот. Я хочу поблагодарить всех, кто участвует в этой памяти моего отца, всех коллег, всех друзей, всех, кто его любил, кто его знал. Спасибо вам большое. Здоровья вам, счастья и берегите друг друга. Спасибо. Һаумыгыз, кадерле кардәшләрем, һезгә ерак Франциянан сәламләр менән Айһылу Валитова. Атай. Без уны атай да дип йөртмәйнек. Әти, әтекәем, әтекәешкем дип яратып йөртәйнек. Ул бит шул хәтлем безнең менән йомшак, ипле булды. Гомерендә безгә кулын гына түгел, тавышын да күтәрмәне. Гастрольдәрдән матур-матур китаптар алып кайтып, кыскырып укый торгайны. Ә инде без апайым менән үсеп, ике аккош булып сит илгә сыгып киткәс, безне хагынып көтеп торды. Әтием берничә тапкыр безгә Франциягә ла килде. Безнең илде яратты. Ә инде мин докторлык эшен яклагас, унан да ныграк шатланган кеше булманы. Әсәем, апайым минең өчен атаемдың күңеле һаман да яшәй дип ышанабыз. Был ышаныс безнең рухка көс бирә. Ул безгә аккүгәрсен булып, шатлыклы хәбәрдар килтерә, төштәре безгә керә, безнең белән һөйләшә. Безне һаман курсалай ул.
Şaulama, bombaya hayım. Ak yurtta şartlatan. Tanış bolğun. Tanış bolğun. Doktor Scanlon. Сэнди. Scan. Professor Хардин. Кэнди. Scan. Сэнди. Қаралы Кэнди, біз ысылапта психушкаламы ол? Жоқ, бұл Зигмунд Фрейд менен Уолт Диснейдің бұны. Соғысышты айтқан артистің көз ашыру Йөрәк һәм мие аша сыға деп. Шуңа ул башта фикер булмаһа, без йөрәкте эшкә кушабыз да тамашасын лаялы бит алмайбыз, безне алдайбыз, шулай бит инде. Һәм ниндәйдер зур уңышка ирешә алмайһың. Академ театрында минеңсә шундай төпле мәктәбе булган. Сын артистлары милли драматургия тиешле кимәлдә булһа, бұл театр яшәячәк. Дөньяның ярдары икәү. Уның бере фанилык, икенчеһе мәңгелек. Ошо ярдар рахнан заманыга. Кеше гомер вакый ошо ике ярды тоташтырмакчы булып, агачта, ташта, тимирдә, фикердән, өметтән күпер ала. Күперен ташкындар алып китә давылдар йимрә. Галактикадан килгән уттар ялмап көл итә. Кеше үлә, яңынан терелә. Һәм үзенең төп эшенә керешә. Күпер ала. Чөнки уның йөрәгендә савыйлык, ягъни мәңгелек хыял яшәй. Hürmetli tiyatro heyüsüler, hürmetli kollegalar, бүгінгі киселе, әгер де Захир ағайның от күрші Башқұртстанда халық артисі, Ресей Федерацияның атқадаған артисі
Салават Юлаев исемендәге дәүләт премиялары лауреаты Әхтәм Әхан улы Абушахмановка бирмәһәк был бик язык булыр дип рәхмәт итегез. Ойланмағанда болды. Эштән генә килгәйнем. Бик куанып ултырдым. Бына үткәнен онытмаган халыктың аның киләсәге була. Үткәнен онытса, аның киләсәген дә оныта ул. Бына шуңа күрә мин һеҙҙең өсөн бик куанып ултырдым. Шулай яшәргә кәрәк киләсәктә лә, сөнки беҙҙең быуын biz Zahir менән бергә килдек был театрға, бергә Йәнбикәне башлап киттек. Бына шул быуынды онотмауығыҙ һеҙҙе зурайта, һеҙҙе тағы ла матурлай, һеҙҙең ижадығыҙға тәрәнлек өҫтәй. Рәхмәт шулай беҙҙең Захирыбыҙҙы ҙурлауығыҙға, киләсәктә һеҙҙе лә ҙурлап йәшәрҙәр.